pen hemrit kana hok do na tuma phan non puta rab dama bang avilang Rengbong home ke kicheng si Karbi ri chokali rongphar nokhum amai Karbi Anglong alo Karbi alam si sai hemalam manpo Karbi Anglong life ada babirta long pen elisami mirinan sepi pine birtang ton pen arjupanik tha Lakhain ko truck Dwarbaguri constituency ke parlo lakhahini dolamara kania teron arong along kedamtang jangmi poni phai kriner ke parni to mon ke the parpik pana jok penanga na hem tu natum hem kana hok dun dolo Lasun si non malom Karbi Anglong long to monarwe ke the jok penangan a hemarit kana hok dun natum dolo Lasolong Dwarbaguri constituency ke parlo lakhahini dolamara kania teron arong along kedamtang jangmini phai kriner keparni tomon ke the parpik pena jok penangan ahem tun atum ahem kana hokdun dolo lapen tomonar we ke the hut lakhahini dolamara kania teron arong amekar bimol teron lapen rengka teron pi mohon teron bidor teron kangbura phangchu James teron atuma hemarit penangan kana hokdun dolo Lasi Karbi Anglong along Ningkeme Abangpu, Karbi Anglong Autonomous Council, CM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dr. Numal Mumin, EM Richard Tok Biatum, Nang Ravek Thapusi, Don Trok Ahem Tunatum Ben Kachuningri Padopon. EM Richard Tok CM Dr. Tuliram Ronghang, Pilo Namahin Benchuningri. Nilige, Aprang Ason Tak Tak Nang Pachurai Pin Pen, Hem Anke Kidot, Dema Deman Kenang Pivek Tanili, Kidot Anglong at Tok, Karenta Nonta. Rihing anta ilong isijo nili Jepang room repin lang nasi karyan archok ta isibak nang pijima positioning ri lo lapen te ki doa heman ke nang pivek tha posi nili choning ri ki mane lai jo ke sone em ta stame alang listame aprang prang ta wang long bom ako ile to man stame alang le 5 kilomati se alang listame lahai ke nang jin soima pasini ning che thepon la men mase oi plak lam te ma posi Mane lason tha ihum ba hem le nang rap thute kolam le ne thema nonta anke men ma ke chikim ta tong thik the la la ne le to ma he na bang baro ek ba ji pe na por to mon ki thema sin le hem ta me to mon japon rai lo ave pin lo to ve por sta me le tom han ane chutura de man ta ve ke be de man ta ve dem an ta cham lab lo la pen pe ri an ta ni to ma Hong sinang cho lai lap lo non ta chi cho He masor na sidam ji Nili he masor lagi ka chong da dam ik jo News report Karbi Anglong live Umaha rapatia long riarlo dongkamukam long sudar pator arong mekar Probir rongphar a hemalong jangmi poni phaing koyarni rongphar nukhum amai a hin pen dipholong ke do rengbong hom akumlin a ber ke tokpon adaki kiching si Karbi ri chupusi tokpon lo bangsolong rongphar nokhum atum chikroi dun thek the pusi pherangkya mai long pen pangdak pon pherangkya mai long ka chitong dun rongphar nokhum pen maiphu hemari rongphar dun maiphu Sarik rongphar, Kong chunbang, Sarik rongphar, Rap chunbang, Humson rongphar tum chitong dunsi, Bangso ke tok ke chok chipu, Kham khepon. Athe ke Karbia khayalong richo ke khicheng ke rongphar akura tumsi richo ke chocheng. Lasi rengbong hom ke rong hang pinak. Lasi rengbong hom ke Karbi ke chengsi aricho kali. Kecheng si aricho polote rong pharakur nang ji busi alang litum pherangke amai pen pachitak pon pherangke amai ke phanangko tongse khot pena bangke akaprek thana dalam du pulason kali sitame nilutumla pini rong pharno khome tumhin pen pherangke amai phanangko bangke kedamtang jamipo cheklo ni phai kretroxi arni diputara lang solo
aron barim bangso armuchingru mamai puhal bangso amai kapado adihu porahut Assam Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sharma alang lida Karbi Anglong wangpen hala bangso arni alang liphan isya kumlin mati statue alang liphan kapang pu pondo lapan hala bangso statue mata kumlin bangke nil tumka theglong mate Karbi Anglong ara tumka theglong bang hala ke rengbong hom akai arani hud ke claim kedam hala bangso aricho akumlin si alang liphan papang pu pondo sita me manghume me alam lapen lilepin alam bangke nil tumhin pen ke jongdun kantung lapen ki pudunji alam thebang la puson lo haladak labangso kumlin along ke toko bangke first Karbi king and queen busela daga tok means lage Karbi akhe tumang bong ke chengsi ari chulo lapen ari chopilo busela bangso kumlin along aber sera dak pen hala dak ke tok do lasi pini bangso me pen nil tumihin pen ke jong dunji ki pudun kantung alam bang lalo Karbi akhe tumalong ke chengsi ari chopuke rengbong hom pen le ke chengali labang ke tum Karbi Anglong arara tumanta chini lapen ke thekere tuman chenglok arleng ke sasar kadu be tumanta lage klardak pen piniranita kachini abang kubang phetum do piglan lasi ronghang asoratum le Karbi Anglong along ricu nang ke chucheng kali lapen ronghang asor atum ricu cholo pusatame ke chuchengang bong satame lage rengbong hom ke kali lapen Karbi akhe atum ang bong yong si ricu Karbi akhe tumalong ricu ke chucheng lasi pini bangso me pen di tumihin pen ki pudun kang tumala mang lalo Karbi Anglong Autonomous Council hal bangso kacari atum labangso kumlin hal bangso ada mana kapang puhut hal bangso aber long seradak pen ketohut pipot nang tum ingsir ingcap pame Purkimo nang tum chini pa me pen le nang tum hala bangso akumlin kang thur kalima hala so akumlin nang ketok nai nang tum chini ne pin ban nang tum tok dat ma pu bangsi nil tum KASC kachari ke Japon abang phi tum pen chenglok hala bangso statue along ketok hala bangso ada kamukha ketok abang phu ke thana bangpu atum chini ne datma lasi un anake prapen prabjin pen hala bangso ake toko bangke pe prai nang ji pusi niltum la no hum rong phar no hum mai pen bangke niltum hin pen so dak pen jong dun lo lasi nili tum bang kaning je bangke la no ke isi tum reng bong hom a statue mata kumlin ki elong nili tum thangna objection ave sida me hala ke toko long lang nili tum hin pen mane chok chipu bangai pudunang kopu athema ke chengsi are choke rengbong hom kali lake rengbong hom ke ronghana sore choke chu nangke chok chengang bong da second are chok thubang lo labe ingdeng ini are chok nilitum rong pharasor ha sore chopen bosokaida hodan ube sirke ube kebre chonang cholo la soda penapi ke ausa bansi haronghang bansi ang hoi chi pikang lo lasi nili tum ke pekang ang hoi ke pekang cheng da lake rengbong hom kali bek lo lake harong hang mansi nili tum ke pekang cheng lasi rong hang asol non si eme cho jang si rong hang asol si ke cho cheng pu jong stek rong bor iji pusita lake chok chelang harong hang bang si rengbong hom da prang lan harong hang det pena pisi rengbong hom la pena da rengbong hom first Karbi king and queen buget to bangke amen tok da behela da rengbong hom busito amen tok da ring polo hala data setala ta chok chedelo hini ke thong ke chok chedo da ek number point ke chengse re chogali rengbong hom ke lapen amen ke tok long mangda bong hom rong han lapen kareng teron pi putok da nang yedin mangda la da tok da thak thede Keroni pen mohantiron Karbi Anglong live Assam Sarkar pen kepang dakpon Karbi Anglong arlo Karbi alam si sahem alam manpu adun thu ke English alam si manpu pusi Assam Sarkar pen pang dakpon lo non het jong Assam Sarkar pen kepang dak BTR la pen Barak Valley pen akapre kalong an ke Assamese alam thisi en ponang pupu kepang dak pen Karbi Anglong arlo khur chodut ason lo
bonda Assam Sarkar pen kidamtang ni phai Krisir Keper ni kepaklang pontu Karbi Anglong arlo Karbi alamsi Saihem alam manpu adon thuke English alamsi manpu pusi pangdak pontule laso puthak Karbiarat ning karong asonsi dolo anparda laso phan kiklem kidam kachapaduk abang po abang pia tuma phan chirok tok arada tum pentami kachuru pajirpo News Desk Report Karbi Anglong Live Karbi Anglong long le phelang kachara kom ji pen ke cheng lo Karbiarat aparman karja pidun ji aphan pu kemang pen si jangmi poni phaing koyarni Dipu Farmer Growth Center along ni jang Karbi Anglong pen ni hang Karbi Anglong pen chingrum si isi kachisong achatai Karbi nok be hamphang akimi amahang pathek pon Karbi Anglong la pen ni jang Karbi Anglong rada cyclem bang phu bang phetum chingrum si labang so Karbi nok be ahamphang ke japon linji aphan Chief Convener Litsun Rongpar Convener Babu Singh Ronghang Co-Convener Ajoying Hia Tumaphan Ingwai Pon Si Karbi nok be hamphang amhang pathek misen pen pichun pon Karbi Anglong PGR VGR long le long ang tan pen kewang ke che ke bia so tumaphan tharlinang ji air set prung set pen kachisong padopon lo La so hut pendangan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ki chok chepu jong ponsi kasor sar pedopon lo. Bonta non apike Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang along pen tangka chowan detamat ing samri. Non Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan arnamason hok ponsi aphi dun thurong lo. La si Karbi Anglong along le phelang ki che ke bia so tum pen kirai kom ji aphan kache song dun ji aphan pusi Karbi nok be hamphang pu amhang pathek ponlo laso hamphang ke longle philang pen ki chenglok rada ki sung ke boilong arjap dun thipji la pen laso hamphang along ke ong dung atum ke rada cyclem bang pu bang phia tum binak laso Karbi nok be hamphang atum kachisong kang samri ji lapu atum kali lasi labangso Karbi nok be ahamphang atum pen air set prung set kidam tang kachisong song si chisong pon bomji pusi Karbi nok be ahamphang Chief Convener Litsun Rongpar pen pachini pon Asapajir minang koko kidam tang ningkan isi sose nilitum long le alam ki long lok nilitum chesong lo ladak prek jam song pen si klem rapet lo prek jam Karbi Anglong long ning theklong penang song tum si klem rapet chesong rapet si pini bang bom lo ti hala so song long karja bangke ong dung penang tum bangke mane rat sai klem bang pu ko mane social activist na ko mane jung ko mane rat chari long klem bang dolo ko mane prek jam lo la sona tum dolo the ong dung tum bangke rat sai ke klem bang pu mane jung social activist atum da penang ana tum do Lasi nilitum non lang nang pulutang te jasemet pet labang so chesong mon bang bom lo non hala so ka chesong bom ke bang bom long pen ke kunane bang ke nilitum mek bidilang no ben ane ka chesong nang pa bob bunji ba bidi da komane ke klem bom atum dolo komane ke bidilang no ben pine ka chesong nang pa binji mane ka chesong nang family ji pu bidi ben komane tum ke klem atum dolo hala so pen pini ilitum chesong ra penang bongta komane tum bang ke pini ahur si CM phan chok che henno puka sorsal log tum bang ta pini bang ke CM phanar churong CM a phidun rom pini ahur si longle phelang karai kom nang po ku ben ke hang kasar lang tum bang ta pini bang ke CM a phitsi honun klung ben pini bang CM la aphit bang dun roha son si theklong lo tasi pinang daga kisung ka ke boy dong bong pen ili tumang mathalo pini song long pen situng ke rat sai klem bang putu manga pini ili tumang komane song phan chiki si pini ningkan si society me che song mon bang bom lo tasi pini jasemet pet ke PGR ka che song atim tu me hala like aprek dolo sa me hala PGR ka che song atim long bangta ong dung bangke ili tumla rat sai klem bang pu jung hin ben kar jabdun social activist atum da penangana tumdo tasi hala so bang pini nilitum penanga tumen cingki citan cingbai pen itu bang cepara iklo pini rat sai klem bang pu atum do ana tum tame pini komane asong phan ciki ke pin pen komane asong phan along cepok dunde pin pen ilitum ladak tame rat sai klem bang pu tum do an pen song pu ke kalita isi hamphang song Karbi Anglong long song do piklo
song mehang pa thek piklo song par jab piklo tame pini song par jab doan ta pini amen si ir koktot pini hala so song mang na hokta akenang la pen rat long akera pa hala son mang theklong le si ong munak lo posi nilitum ke song ke seng ku pen ke rat phan pamang hu he pini song akimi ke seng la pen song akimi mahang ka pa thek pada rat phan itum hala so mang da pamang hu he hala phan ta nitum than thela pen la so lam bang itum lam ki bang da tuen ingtung te la si non bang ja se met pet ke nilitum bang ke sia hampang bang la da ko mane ke rat sai klembang pu ongtung ke rat sai klembang pu sidolo ko mane ke rat chari long klembang pu do ta hailo ko mane kaprek pinia song long ke klembang pu do ta hailo la si nilitum ja se met pet pini la dak isia chatai isi hampang la dak ilitum kisik la pen isia chatai ka pinchong pa la bang ke karbi nok be hampang pu thi hek pen bang ke KNA pu la so KNA mate la bang guardians of the Karbi homeland lasi karbi nok be hampang long jasemet pet pini si hampang bang pinchong ponlo laso hampang pinchong pen ki komane rat sai klembang phudokok ta hai komane ke party long klembang phudokok ta hai komane parliamentary platform long karja bang dokok ta hai lasi alang li tum jong si komane mo election along jong se party long klembang phudala ke mo por lo pudala ke election ko along bang la ke mo ar jabdun pohor party kam jong si mane claim jibin hala claim bola ke dakai tum putun thai be the laso rat karbi nok be hampang jasemet pet la KNA the objective manga jasemet pet ke land and social responsibilities land issues and social responsibilities athe Karbi Anglong longe jut un e plengun e penang dolo kisung bangke Karbi Anglong socially economically nang nil na hok le lang na me ultimately bangke akisung la pen isi declining isi emotion nong sige do posi sitami la ili tum jase met pet main objective bangke land and social responsibility pulotang te Karbi Anglong lo department long le lang noi medical long le lang noi nang li education long le lang noi socially lang noi na hok long ta ake chok chi la pen akili le sai se si tum ke ong ke so ake chok chi sai se la son thot si non ili tum ke News report Karbi Anglong live. Karbi Kuru Sarching Rumamai Atum Pen first executive meeting ke padopon. Lapen annual budget stami pining ningkan surahini raing kora phopan kedengpon. Lapen non Karbi Anglong along Kuru Sar Atuma phan stami state sarkar pen tangka suri kep ki pipon chi aphan stami pachini pon. Lason si Karbi Aron Barim Chingrum Amayalong Alhi Sarpo Amana Peng Pen Nangka Chitongdun Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso Lapen MLA EMs MACs Atum Pen Kedanglok Kurusar Atum Doan Lapen Aron Barim Ke Kroy Arat Atum Chitong Turiti Bangso Hood Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Aphan KKCA Atum Pen Pinpuralo Kepajir Duna Putak KKCA Atum Aphan CM Pen Jumesen Alam The Thanpon Lapen KKCA Atum Pen Pining Surahini Raing Kora Phoning Kan Apharman Aphan Kiching Si Executive Meeting Pedopon Po Laso Hood Annual Budget Sitami Kiding Pon Padopo Lapen Non KKCA Howard Troxicap Kichok Sengdet Pen Committee Kurusar Det Bangsuri Ket Home Lapen Bangsuri Kep Members Kichok Kipleng Ponsi Ningkan Isek Amai Kiding Pon Bangsolong Bangsuri Ket Home Kurusar Lapen Bangsuri Kep Abang Pho Bang Piatum Karbi Anglong Aradatum Aphan Prabjin Pen Difu Government Higher Secondary School Pathua Klamalong Kachipaklang Ponji Aphanta Thanpon Pijima watum ta do news ke lang ko son tong lang ne chin de lo sitani tu atumi kan atumi lom parang ke mai ke pha bang ke nitum ke KCA pen si tangka maha nang piponji la pokali ke KCA long nang thonon ni tum CM Sir Dr. Tuliram Longhang akengri labang swalu nang pele pipon po la be CM Sir Dr. Tuliram Longhang Sir sia ko Chief Minister Longan itum han erapon po ate CM Sir Dr. Tuliram Longhang kamatha bang ke la pohilo je kadok abe Kuru Sar hanta pelong nang pusi so bang CM han bang chingki jethan lo CM tala so teng ke bang pangdak te kang lo la si tum CM Sar long sila bang so lo ke tum thonami sita ke thonam ta rondo Kuru Sar lo po ma ananam puchora bang kali dia nang ji kitab long thelong lo pesine se ka kilo pu bang kali dia nang ji akuru chok wek ni ala la muk long se ke charli jun lo pu bang ke beng horpo di long wek so akuru do wek ni
Lapen tiput cerah hala kereng era kurusar phantame chali dunong lor pen tiput cerah chok enai la sonjo la ansi kurusar puji lapen kurusar puta kini tum ke naiya bangala sona kurusar nang po ri ranglong ke dua son uche tere ke lang theka son chuyu chuku bara the peng anam kirim theka son sona kurusar si pi lapu pene mondira domboy konane pene la sona koplo popo naho ho ku dambo ya kurusar mane akuru ave ya pen si sanglang bom akuru ave pen si arti bom la son mani tun deng kon pe ne tun gela ha ke si pen abang ke all Karbi Anglong stame kurusar tum ante tum kelang bra chini je la kurusar kalima kalang ma puni tum chini ji ate mani tum dak bang te anamani pe tum ku sasu tame juno te chuti jo ter pa ba pene chingki than chi hu chi pu tame dak pen si tum theki long ji te tum interior nangji lapen aku aning mesen lagi apun pudo itum kurusar lo paling kali kecu kejun paprang predera arnam phana paprang pajun et arnam phanci cepat di et api bang cuna ke bohin pen la salam bang si tuma thapanang po la se kaduk kawe kurusar roman cuning lilo na tuma hok kurusar atum abang ke alunang si pidun tu thedena la so bang tanili kemat hadam lo la se hok pet kurusar atum alunang si pidun non haladang inside on po nitu manyo ke kang sai ar punang pilok pulutan nitum insai ponpo la panadak siam sar tuliram rong hang sar phan sita minitum samidam po la si litum ke la hokpet ke karki vek thek vek atum nanang klang ndi tum taduk la sita me halat sumta alu nang cipidu nang po la penitum ta un anpen hawara mai tum han sita minitum birta pisi halahai akurusar binong akurusar uca kakre ke thek teke an ki pithek naran ki pithek lahaya kurusar banta tarlip damsi alang litum nang cipidu na hedet tahai sitala ke government bang eki piehut chudeng do nang po lasi kaduk kawe kurusar ban chuning rilo yanang litum nang amen amun kaduk kawe nang la non ke announce tangateng non kongchon bang gipo ID ko pipiken hang ya teng pen nang litum hala di somar tuman nang ketoichin nang patfon nang po. News report Karbi Anglong live. Tang de pinya da babirta ke lapuan si kang ton poniklo.